alaihi wasallam syahiduz zuri ma'al asyari finnari rawahu ad-Dailami. Lat wal Uzza sudah tak terangin ya. Syahiduz zuri utawi wong kang dadi saksi sumpah palsu. Utawi wong kang dadi saksi sumpah palsu. Ma'al asyari iku sertane tukang palak utawa tukang pajek. Ma'al asyari iku sertane tukang pajek neng di finari ing dalem neraka. Nanti kita bahas waktu tukang pajek sing model piye ya. Rawa was ngriwayatake hu ing hadis Ad-Dailami sapa Imam Dailami. Jadi ini tentang bahayanya orang yang menjadi saksi bagi sumpah palsu. Artinya gini, ketika ada seseorang melakukan sumpah yang mana dia bersumpah atas sebuah kebohongan. Nah, jadi ana wong ngapusi tapi nggawa sumpah tenan demi Allah aku gak ngono padahal ngono ya. Aku gak ngono padahal ngono. Terus kamu bersaksi, menjadi saksinya bagi orang tersebut. Maka kamu dengan orang yang tukang palak. Tukang palak itu sama-sama di neraka. Ono dosane. Lah, sekarang yang kita tadi kan saya maknani tukang pajek ya, tukang pajek. Padha kan meh padha tukang palak. Wong hak-hake awake dhewe, tanah-tanah awake dhewe, mobil-mobil awake dhewe ya, ono. Bangunan awake dhewe tapi dipajeki. Ngono ku piye? Ngono ku piye? Neraka berarti pemerintah. Arep mbok dalili ya gue iki. Enggak gitu. Gini. Kalau mungkin di hukum Islam itu ada yang namanya kafir dhimmi. Kafir dhimmi adalah orang kafir yang mana dia hidup di komunitas Islam atau di negara Islam tapi dia ditanggung keamanannya oleh pemerintah Islam tentunya. Terus caranya biaya bayar pajak. Ngono, ada memang. Lah terus awake dhewe iki aku takon rek. Kowe Islam apa kafir? Islam. Janjane macam dipajeki apa ora? Sekarang saya tanya, sistem negara kita negara Islam apa demokrasi? Ya. Jadi sudah beda aturan. Dan memang saya bukan mengatakan tidak setuju dengan adanya sistem pemerintah yang Islami, tapi untuk saat ini belum bisa karena secara nas yang kita temukan Kanjeng Nabi itu insya Allah tidak pernah mengatakan negara itu harus jadi negara Islam. Kayaknya belum pernah ada. Negara itu kudu pemerintahnya kudu sing ahli syahadat, atau negara itu kudu dipimpin karo wong sing kudune nglakoni salat 5 waktu. Kayaknya belum pernah ada. Dalile Piagam Madinah. Piagam Madinah itu isinya adalah kesepakatan antara orang-orang Islam dengan orang-orang non Muslim di mana di Madinah. Tujuannya apa? Antara orang Islam dengan orang non Muslim bisa hidup berdampingan, iso muamalah yaitu kayak mau ikut jual beli atau pernikahan tidak mungkin ya, jual beli. Kemudian ketika ada yang melanggar dari salah satu pihak, entah itu dari komunitas muslimin atau non muslim, maka ada hukuman. Sampai ketika Kanjeng Nabi waktu itu, jika ada orang Yahudi atau Nasrani ya yang melakukan dosa, ditakoni iki pengen dihukum secara Islam apa dihukum secara kitabmu ya. Ono bahasa seperti itu. Berarti demokrasi sudah ada sejak zamannya Kanjeng Nabi.
Berarti Kanjeng Nabi tidak menentukan bahwa Islam itu harus punya sistem pemerintahan yang namanya negara Islam, tidak ada. Tidak ada. Itu nanti akan ada nek wis ana zamane, dan itu jangan sampai kita ketemu, yaitu zamane Imam Mahdi karo Nabi Isa. Berarti ku sak elek-eleke wong iku wis nyedaki kiamat. Meneh saiki Dajjal wis metu sithik-sithik. Ya, ngedeni wong, ana sing kancane Dajjal dan segala macam ya. Nah, berarti peti deh gara-gara sadu. Jadi di sini pajak yang di sini yaitu orang yang mengambil pajak tanpa haknya, merampas hak orang lain tanpa ada istilahnya kesepakatan. Kalau kita sebagai warga negara Indonesia sing majeki awake dhewe coba dalili iki. Ngakune kono sing ngene, pajak yang kita berikan itu nanti kembali kepada rakyat. Jarine. Tapi asli korupsi yang bajingan kabeh sing dhuwur kae. Jadi yo personalnya itu keliru tapi lembaganya tidak. Individune iki lho sing ngomong ning jero pajak sing tukang korupsi iku keliru. Nah iku mafinar macem kok dalili ngono. Tapi kan satu lembaga full sak isi-isine iki neraka kabeh lah. Rusak kita tanah negara nek model ngene, income-nya dari mana? Iya. Terus pemasukan dari mana? Ibarat ngene lho, negara iku bapake awake dhewe, orang tua kita. Sing perlu dirumati. Sing rumat sapa? Anak-anak. Kita sebagai anak bangsa. Wis istilahnya anak bangsa ngono lho. Cetha. Kita berarti anak Indonesia yang kuat. Ya, anak Indonesia. Aku gak kampanye pajak loh ya, wong aku gak endorse sama sekali. Gak dapat. Jadi pajak itu seperti itu karena pertama kita bukan negara yang Islam tapi mayoritas Islam. Tapi apa hukum Islam berjalankan di Indonesia? Ternyata tidak. Nyatane misalnya wong sing mencuri lah, contoh paling gampang, mencuri yang sudah sampai batasannya mencuri. Yaitu batasannya mencuri ada yang mengatakan berapa? Batasan mencuri ku pira? Sing ini hadis aku lali. Ada qoyidnya ya. Sing gene nyolong. Sing gene ini udut. Loh, itu menyumbang negara itu. Coba gak ada orang udut, gak ada pajak ini. Negara ambro. Lanjutkan Gus, gak apa-apa. Menyumbang negara, menyumbang pondok lo ya. Makanya saya heran kenapa dia minta maaf kemarin. Membantu negara karo bantu pondok kok. Apa aja. Ya. Karena sekali lagi sistem negara kita bukan negara yang Islam tapi mayoritas Islam. Kayak contohnya wong sing maling yang sudah mencapai nisabnya maling, bukan nisab zakat ya, nisabnya maling. Kan ada pira aku lali ya, pembahasannya khilafiyah. Kemudian kalau di dalam Islam dihukum potong tangan. Ini Indonesia, kira-kira diapakno? Dibakar. Ana wong maling ayam aku tak takon. Wong maling ayam hubungannya apa? Dipateni, digebuki sak kampung ya enggak. Nek koruptor ora ngongkang sikil ngene jero penjara. Ya wis ngono iku. Jadi memang ono pajaknya seperti itu. Yo akeh eleke tapi yo ono apike. Dan sekarang kita kalau enggak ada pajak Indonesia ndak ada pemasukan seperti itu. Yo misalnya kok digawe bancaan wong dhuwur ya wis lah, untuk pengen neraka kan ngono, do pengen neraka. Sing kene iki lho koyo atar reti nyumbang negara. Reti nyumbang pondok. Piye niku? Masyaallah kan sedekah sir.
Jadi saya suka kalau ada cah pondok udut konangan. Nah, jadi yang nyumbang pondok ya nyumbang negara. Itu sungguh luar biasa. Kita kan nggak tahu niat atine wong to ya. Iya. Gak ngerti niat atine wong kan. Sapa ngerti? Lho kan ana sing wong kayak Gusmi nuwun sewu, nyewa PSK tapi bukan dibuat untuk menikmati tapi untuk ditobat. No, sapa sing ngerti atine wong. Dadi nek ana wong bocah udut iku aja dipaido, ditakoni tenan ta ora udut, berarti jatahmu nyumbang iki kan ngono. Ya apa-apa, alhamdulillah ya. Ya kalau yang dimaksud di hadis ini al-asya tukang palak, ya tukang palak itu yang mengambil hak orang lain tanpa dengan cara yang batil. Wah, ikut dibegal, ikut di ini tukang palak sing kene biasane tau malak nang Indonesia menawi sapa iki? Ana tarak iki tukang palak. Suke. Agis ya, senegene MA saya gitu, pindah tugas ya. Pindah tugas di MA. Abid. Itu tukang palak. Lu kaji kasan barang. Iso kaji gara-gara malak ya. Yo, kita lanjutkan. Syirarukum iki rungokno iki. Syirarukum uzzabukum wa aradil mautakum uzzabukum. Syirarukum utawi sak elek-eleke ira kabeh. Rungokno. Rungokno wi. Syirarukum utawi sak elek-eleke ira kabeh. Dek awi. Nek tenanan rungokno. Yo, tak smackdown aja ora pinter, goblok. Syirarukum utawi sak elek-eleke ira kabeh uzzabukum iku jomblone ira kabeh. Jomblo. Ora, umam ora dek ah. Kose iku fuckboy. Ngene pengen weruh fuckboy ku lho umam delokan. Oke, syirarukum utahi sak elek-eleke ira kabeh uzzabukum iku jomblone ira kabeh. Apa jomblo apa ya? Ya jomblo. Mbok ngenes mbok happy terserah pokoke jomblo. Wa aradhilu mautakum lan utawi saina-inane wong mati ira kabeh. Orang yang mati deh. Saino-inone wong mati ira kabeh. Ngono wi. Mau aku. Iso dadi adikku kelawon. Radhilu mautakum utawi saino-inone wong mati ira kabeh. Uzzabukum iku jomblone ira kabeh. Uzzabukum iku jomblone ira kabeh. Rawa wis ngriwayatake hu ing hadis Ahmadu sapa Imam Ahmad. Ngerti atine ya. Sejelek-jelek kalian kata Kanjeng Nabi itu wong sing jomblo. Wong sing jomblo nek mati dalam keadaan jomblo lebih jelek lagi gitu loh. Hah? Jul pengen jomblo Jul. Yo. Lho ge mbek sapa wae? Hah? Karo Fajal. Ayo Fajal. Fazal ya. Direstui karo Kak Sabik ya. Iya memang Kanjeng Nabi mengatakan sejelek-jelek kalian adalah orang yang jomblo, tapi yo ojo gawe juga ngono lho. Saya enggak jomblo Kanjeng Nabi ngono. Saya enggak jomblo Kanjeng Nabi lah. Terus ini saya punya pasangan namanya Fajal ya Allah. Sungguh terlalu. Wong wedok ki akeh. Kaya awik ngono lho, pinter e. Nyabang loro sekarang ya. Yang saya tahu nyabang loro. Itu jaring piro weh sekarang weh. Jaring cewek piro kowe ya? Tak tuapuki kowe. Iya kowe.
Salah mondok kene ra ya. Kewak kowe. Jadi sejelek-jelek kalian adalah yang jomblo. Dan mati juga dalam keadaan jomblo adalah yang jelek. Tapi aja mbok padakno. Lah kaya ana ulama-ulama sing mati dalam keadaan jomblo. Sapa? Imam Nawawi. Lho Imam Nawawi aja mbok padakno. Si dadi bojone Imam Nawawi ra kuat. Iya. Si dadi sapa ya? Gus Ora iki nyoto. Sarang ketoke kok Gus. Sapa ya? Ya Allah, wajahnya kok eling tapi kok nyebut jenenge angel. Beliau itu wakilnya sekarang furqah dengan istrinya karena bojone ora kuat. Ora kuat saking ngalime garwane. Lah piye bendina cekelane kitab mutolaah kitab terus ora kaya awik chattingan. Nek wong alim bojone kitab ngilmu bener. Nek sing ora ngalim-ngalim kan golek bojo temenan kudune ngono lho. Dadi cara mlebu swarga Ibu lho tak santeni bojoku. Wes golek liyane wae. Iku lho amal-amal lho lah. Etoke awit wis meneh. Nah, korelasinya gimana? Kenapa Kanjeng Nabi mengatakan jomblo itu jelek ya? Jomblo itu jelek itu kenapa? Sak soleh wong jomblo. Nah itu dalam syarahnya di dalam kitab apa? Jami'us Shaghir ya. Syarahnya disebutkan bahwasanya sak soleh wong jomblo senajan soleh iku qaribun minal fitnah. Dia sangat dekat dengan yang namanya cobaan. Takut kalau enggak kuat menerima cobaan. Wah, ketemu wong wedok sithik wambune seng 5 km. 5 meter lah, kok 5 km. Wah, langsung ngaceng niku. Soleh model opo? Ayo. Soleh model opo kok ngaceng guru-guru parfum ya? Kemudian ngrungokno suarane wong cah lanang sing durung balik kemangsane wedok. Makane senajan soleh tapi nek jijik jomblo itu qaribun minal fitnah. Banyak godaannya, banyak cobaannya, rata-rata goyah. Rata-rata tidak tidak akan selamat. Minimal yo ngerti apa cari-cari curi padang kan ngono kan. Makane rungokno kuwi. Ayo kowe. Salah kowe. Kecekel ketangkap basah ra kowe. Ya pokoke kudune gelem kawin kowe. Bener ra? Lho gelem kudune gelem kawin bener ra? Kan sirarukum uzabukum kan gitu. Kode keras ya. Nek ora mudeng kon dadi kiper tak sentere go bal. Gemes. Ayo. Wong apa wis sinau Quratul Uyun, wis sinau Fathul Izar, mau mutolaah dhewe kitab sing liyane sak video-videone. Ayo dak kudune. Ya Allah ya. Yo sate biasa. Kancane dajal iblis wis ngono iku. Ya, apalagi mati dalam keadaan jomblo. Makanya siapa? Sayyidina Ibnu Abbas kalau enggak salah, beliau itu tidak mau mati dalam keadaan masih jomblo. Enggak mau. Nek iso nek misale diwehi umur sesuk, iso misale kok umure tekan sesuk kok dina iki jek jomblo, bengi iki kudu kawin. Kudu dalam status sudah menikah. Berarti penting status sudah kawin itu penting. Penting sekali. Soalnya apa di hadis yang sebelumnya kalau nggak salah ya ada pembahasan bahwasanya sholatnya wong jomblo karo sholatnya wong sing wis nikah
itu lebih baik sampai berapa? 70 derajat. Jadi aku sholat isya sepisan niku kowe isih kalah, wis 70. Ora usah go sunah-sunahan anggere wajib-wajib tok. Subhanallah wa bihamdi ping sepisan. Sami Allah liman hamdah Rabbana walakal hamd langsung. Ya. Pokoke tahiyat ora usah dawa-dawa. Iku wis paling apik aku. Soale wis nikah. Ya, godaane banyak. Jangan terlalu soleh ya. Delok ta sing rai soleh kayak Mbak Isbah iki. Wajahe soleh. Tapi stok pasione wake apa? Ngajine bidayatul hidayah. Jadi tasawuf. Mudabir iki ndang siap kawin ya. Oboy. Terus apa meneh? Sabik janjane iki doyan lak wedok ta ora, Bik? Ora tau ono kabare kaya awik ngono iku. Ya wis. Kita lanjut. Iki sing nek nikah, rungokno wik kowe wik kurang sedelok iki. Sing wis nikah iki ana hadis terusane. Syarrun nasi utawi saelek-eleke manusa. Rungokno. Nah, iki wis disangoni karo Kanjeng Nabi kabeh iki. Ngamalno kudune. Lah rak mbok amalno rak manfaat donya akhirat. Wanita itu enggak butuh apa? Enggak butuh mawar, tidak butuh rayuan, tapi butuhnya mahar. Iya. Makane irungakno sangune Kanjeng Nabi meneh irungakno. Syarrun nasi utawi saelek-eleke manusa. Nah, saelek-eleke manusa sangune kanggo sing wis nikah. Al-mudhiqu iku wong kang gawe sempit. Nek sempit sing iku iki sempit sing piye rungokno. Al-mudhiqu iku wong kang sing gawe sempit ala ahli ing atase keluargane al-mudhiq. Ala ahlihi ing atase keluargane al-mudhiq. Rawa wis ngriwayatake hu ing hadis At-Tabarani sapa Imam Tabarani. Ya, kata Kanjeng Nabi kanggo sing wis nikah iki, sejelek-jelek manusia adalah orang yang membuat keluarganya merasa sempit. Sempit tuh ya nek kowe sempit seneng enak. Dikompet kan, tapi ora kuat engko gampang ngecrot kok. Iya, ora duwe ilmune, sinau sik mbek mastere. Ojo, durung terbukti iku Master Awe. Jadi yang dimaksud sempit itu gini. Entah itu dari segi memberi rizki, yaitu misalnya nyangoni bojone, nyangoni anak-anak iku sempit, pelit, atau dari segi muamalah. Jadi nek karo bojone iku galak, nganteman, ya. Terus nek mbek anak-anake delala ana contone ra delala. Kayak Hamdi ngene iku. Yo beda ya, itu kan tarbiyah. Itu masalah tarbiyah, ini bukan tarbiyah. Jadi memang ada orang yang terkarakter wataknya keras ya. Terkarakter wataknya keras akhirnya berani ngampleng ya. Nenek kayak Iya Hamdi itu bukan contoh yang jelek, tapi contoh yang baik. Mungkin anaknya goblok kok. Lah wong anake goblok masa sereti sire papak dipuapak kok susah. Mungkin rasanya kudu tak semen ngono. Tak semen tak bentuk. Nah, jadi yang dimaksud sempit tadi ya, entah dalam masalah memberi rizki, duit, sangu jajan atau sangu belanja ya, sangu make up, itu kan juga fashion dan segala macam. Nah, nek pelit temenanan itu termasuk mudir. Itu jelek sekali. Atau dalam hal yang tadi yang satu masalah muamalah, dadekno
bojone karo anak-anake wedi bedeke. Bojone mbek anake wedi bedeke. Itu nek masalah tarbiyah, kalau galak enggak masalah. Atau pendidikan anak, karakter ya. Misalnya kamu punya anak nakal, jewer, goblok, koplak, apa salah? Jadi mungkin papa itu kronologinya itu karena dia goblok, wah, sampai bentuk katanya. Jadi itu bekas tarbiyah orang tuanya. Nah, ternyata hadis ini ada terusannya. Terusannya apa? Qalu para sahabat berkata, "Ya Rasulullah, wa kaifa yakunu dayyiqan ala ahli?" Bagaimana orang dikatakan dia sempit kepada keluarganya? Jawabannya ar-rajulu. Silakan ditulis. Qala ar-rajulu, yaitu laki-laki. Idza dakhala baitahu, ar-rajulu idza dakhala baitahu khasha'at imra'atuhu. Ar-rajulu idza dakhala baitahu khasha'at imra'atuhu wa haraba waladuhu. Wa haraba waladuhu wa firra abduhu. Sing mungkin tanya sing paham ya, mungkin Mas Ulil atau Mas Koboy yang paham. Wa firra abduhu. Jadi ora wafik ora wa firra. Yang dimaksud sempit itu bagaimana? Sifat-sifatnya ini. Yang pertama, seorang laki-laki dikatakan sempit idza dakhala baitahu, ketika dia pulang ke rumahnya, wanitanya itu terus meneng ae. Wedi ra karuan. Wah ngenteni disiksa. Siksa model apa meneh iki? Loh, siksa bener-bener siksa loh, bukan fantasi yang lain loh ya. Jangan aneh. Disiksa ya. Mbok iku dikampleng, mbok iku digwitiki ya. Misale dirate pikiran. Dirate mbok dhuwur kap mobil ngono. Jadi khasha'at imra'atuhu artinya wanitanya itu tenang. Wanitanya itu khusyuk, tapi khusyuknya etok karena dia merasa takut daripada salah biasanya wong wedok sing ngincali piring bandingi piring malah iki sing lanang sing bandingi piring lah. Daripada pecah kabeh, ra entuk jajan, ra entuk duit, nah mending aku menang. Yang kedua, sifat kedua waharaba waladuhu. Ketika dia pulang ke rumah, anak-anaknya kabur. Wedi karo pakane. Saking medenine pakane. Jadi orang itu tarbiyah betul. Sekali lagi Hamdi itu tarbiyah ya. Itu mendidik yang baik. Anjen anake pekok dak anjen kampleng. Anjen ngono. Mereka tidak tahu Jul bagaimana step-step cara jadi wali itu enggak tahu mereka. Ya. Pengen jadi wali kok kowe ngono iku. Disiksa pakane. Bukan disiksa, diajari ya. Jadi ketika pulang anak-anak menjadi takut, wedi ketemu pakane, tidak menemukan kenyamanan, tidak menemukan sifat kasih sayang. Makanya perlu banget kita ketika kita sudah punya anak itu tunjukkan rasa kasih sayang kita kepada anak, bukan manja. Sekali lagi, tunjukkan tapi bukan manja. Tunjukkan kasih sayang ya kowe mau. Misalnya salah dikampleng bener lah masalah. Kemudian nek misalnya dapat prestasi bukan dipuji tapi diapresiasi, dikasih reward gitu loh, Terus kalau kok ima, yo nek cukup imangan ya alhamdulillah. Malah kok penak. Wafirra abduhu dan hambanya juga lari takut. Nek duwe hamba lho ya. Iki wong-wong sing elek, wong lanang sing elek. Terusane hadis fa idza kharaja, terusane hadis ya. Setelah wafirra abduhu fa idza kharaja dhahikat imra'atuhu. Iki terusane hadis iki. Ayo.
fa idza kharaja dhahikat imra'atuhu. Wasta'nasa ahlu baitihi. Fa idza kharaja dhahikat imra'atuhu wasta'nasa ahlu baitihi. Iki hadis ini sempurnanya seperti itu. Nah, nek omah keluargane wedi. Wedi nek disiksa. Tapi nek dhek metu fa idza kharaja, metu kok omah ra ndok omah, dhahikat imra'atuhu. Wong wedok wis meneng. Guyu-guyu dhewe lah. Mending gak ketemu bojoku ngono. Ketemu tukang Grab lah ngono. Nah, iki artinya dhahikat di sini bukan arti mesum lah. Artinya dhahikat itu artinya dia merasa aman, merasa terselamatkan dari bahaya suaminya. Itu al-mudir ala ahli. Kemudian wasta'nasa ahlu baiti, dan keluarganya sorak gembira di situ di dalam rumahnya. Anak-anak iku seneng, wah, Pak ini omah ta ora ono, alhamdulillah ngono. Iki anak bukan anak yang kurang ajar, aja bapak sih kurang ajar. Ya hati-hati ya. Jadi jangan menjadi kepala keluarga ruanawi. Jangan menjadi kepala keluarga yang mudir, yang sifatnya membuat keluarga merasa sempit, keluarga merasa ketakutan, tidak senang di rumah, gitu ya. Terus qauluhu syafaati li ahlil kabairi min ummati. Ya, kita lanjutkan dulu satu hadis. Paham ya? Wi rungokno iku 29 sirarukum muzabukum bariku diamalno sarunasi almutiqu ala ahli. Orang ngamalno rak manfaat ngilmune. Ya salah wani dadi aku terpaksa nek iku nek misale kok dadi ya terpaksa. Berarti ndek Gus lho ya. Ya cukup kurang ajar kowe mbek. Ambi nyumbang Dewan Pimpinan moh. Wah kok kepino Al-Fatah Matoda. Air dan minyak nggak bisa bersatu. Ayo. Yo. Siapa?